Жуырда еліміздің басты музыкалық жобаларының бірі Star of Asia 2018 фестивалі өтпек. Аталмыш шара ашық аспан астында Алматының ең биік мұз айдыны медеуде ұйымдастырылады. Бір сахнада Мадина Садуақасова, Камшат Жолдыбаева, Мэтт Мэнтова, Кешу, Ерке Есмахан, Олтау, Динара Султан, МД сынды отандық шоу-бизнес жұлдыздарымен қатар әлемдік деңгейдегі ақштың, Оңтүстік Кореяның, Жапонияның, Өзбекстанның, Әзербайжан мен Қырғызстанның әншілері өз өнерлерін паш етеді. Фестиваль қатарынан екі күн өткізілмек. Оны бір мезетте әлемнің 118 елі тікелей эфирден көре алады. Алғашқы күні тыңдармандар үшін халық әндері, халық композиторларының шығармалары және күйлер орындалады. Ал екінші күні эстрадалық туындыларды тыңдай аласыздар. Сондай-ақ опера мен хип-хоп, джаз бен электромузыка стильдері қосылып өнер көрсетеді. Ал кеш хедлайнері ресейлік Серый Бротов мен ақштан келген Анастасия болмақ. Олай болса, ғаламат шоудан құр қалмаңыздар.